E aña aki, dia 1 di januari 2021, nos ta conmemora 35 aña di Aruba su status aparte denter di Reino Hulandes. Un momento historico di un lucha cu a marca historia pa nos pais, pero tambe denter di Reino Hulandes. Como Minister di Cultura di pais Aruba, pa mi sigur ta un orguyo, un honor pa por presenta Señor Nelson Orlando Oduber, kende lo relata historia di status aparte pa Aruba. Señor Oduber, danki pa ta cu nos den continuacion di e programa e segmento aki caminda nos a papia un poco aba e aspectonan relaciona cu pasado, hechonan relaciona cu presente ora nos papia di status aparte y su 35 aña. Pero ta bon pa nos sa tambe kico nos tin cu wak relaciona cu status aparte, kico esaki lo significa ora nos cuminsa wak den futuro. Kico lo bisa di esey? Bon, nos ta un isla cu no tin materia prima, practicamente, locual nos tin ta un bon sistema di educacion y nos situacion geografico y danki cu nos ta den Reino Hulandes y cu un tremendo relacion cu, por lo general, gobierno Americano, ban bisa cu Merca y un turismo cu a desaroya su mes den un forma excelente y respecto locual ta pasando ultimo tempo aki. Nos tin un tremendo aeropuerto cu ta un punto pa e desaroyo pa futuro, pero tambe nos haf. Ami semper a kere den cu un dado momento cu paisnan grandi, India, China, Brasil, pero muy en particular Merca, cu nos por duna un servicio aki na Aruba pa e region di Caribe y Latinoamérica. No lubida, turismo nos ta casi satura, mi no ta kere cu tin mucho espacio mas por ta pa eleva e calidad den boutique hotel mas chikito, pero con exclusivo. Cantidad nos no mester mas na Aruba den turismo, loke nos mester ta un mehoracion di calidad. Y tambe mehora e servicio, kiermen locual cu mi ta mira sucediendo na Aruba, pa henter automatisacion, modernisacion di administracion, si Aruba por hunga un rol importante mirando cuanto vuelo nos tin pa dia, mirando nos stabilidad politico, nos trankilidad, y ey si mi tin cu bisa e paraplu Hulandes. Ami ta kere cu esey ta hopi importante, cu tanto cu nos ta den Reino aki, nos tin un posibilidad hopi grandi di un desaroyo cu ta relata bo aeropuerto, bo mas desaroyo economico no tin espacio pa cosnan hopi grandi mas aki na Aruba. Locual tin espacio ta pa cosnan cu ta crea empleo, pero avansa den bo sistema di educacion. Aruba lo por fungi mirando cu nos, por lo general, por domina casi cuatro idioma. Pa Aruba ta un centro di un comercio moderno manera cu ta wordo asina na e momento aki. Mi ta kere cu mi mira cu retonan cu tin awor aki, cu tin espacio pa esey, pero mi ta hopi convenci cu tin espacio. Wak Jamaica a bira centro pa tur loke ta bin for China pa Caribe. M'a bay prome cu nan, pero lamentablemente nos no a logra cumpli cu nan condicion. Por ta, ya, awe ta hopi diferente. Pero ey den nos mester busca posibilidad cu otro paisnan grandi, pero den esey comercio mester un rol importante. Pasobra mester tin negoshi pa tin hende interesa. Status aparte ta contribui of ta alimenta e identidad propio di un pais? Logicamente, aumenta decidi. Locual ta importante pa nos ta, na mi pone esaki pa politiconan di den futuro. Carga responsabilidad, si, no. Status aparte a trece un responsabilidad grandi pa nos, cu nos no por keda mustra dede ni riba gobierno di Antillas of otro gobierno. Ta nos ta doño di nos destino. Nos erornan, ta nos y nos pueblo, lo mester paga pa nan. Nos mester crea gobernantenan transparente, responsabel. Ora dia bo ta fia placa, tambe bo ta fia pa bo mes. Ora bo ta fia pa bo mes, bo ta check bo capacidad di pago. Bo no fia, locual bo economia chikito. No por generá na entrada pa paga bèk. E eror ei no mag ripití su nunka mas. Mi ta kere hasta den nos konstitushon mester bin un stipulashon di kuantu nos quotum di debe mag bai. I respekto ken ta gobièrnu, bai baha bo gastunan, bo por keda buska entrada pasobra un dado momento nos por herbe e dori. Danki, señor Oduber, pa bo comentarionan y bo contribucion balioso en todo caso na e segmento aki di 35 aña di Status Aparte, un lucha cu a marca historia. Te un proximo bia. Nos no por lubida kico Status Aparte a significa, ta significa y lo sigui significa pa pais Aruba. E ta un lucha cu a marca historia.